Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, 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 malɛ mi di̱i̱t. Ɛ yɛn ner. Ni cɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yieen Gɔaa Rɛl rɔ. Kɛ naan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Man Nuer Radio. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn a Isaac Kɔk Piɔc. Ɛn mal kɔn. Yɛn ɛ tit yɛn ɛn ti. Welcome. Ram mi share, a share. Mal mi gɔaa, ya wɛy-da, mal mi gɔaa. Mal ya. Ni banɛ kɔ wä cärɛ mi canɛ rɔ rɛp cuɔy. Bia jɛ, bia share, na wɛy-da, mal mi gɔaa, Moc Moon Bol. Elizabeth Tai, welcome. Thiaŋ kɛn nɛ tekɛ news cu biɛl, biɛl tekɛ juey, taban ŋäc kɔn. Jɛn i̱ cu ruac ɛn kan ben Sunday, ci news ŋuan a latdä. Kɛ Sunday. Cä ben kɛ run waŋ, cä lan i̱ show kɛ Saturday. Kɛ jɛn Sunday bä ca, Sunday cä show ca lat pan. La show mi di̱i̱t, ɛ show mi di̱i̱t, show ɛ pan. Show mi guut ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan go̱o̱r ruac thi̱n ni ɣöö ya bɛ nyuɔn ɛ ŋa̱t ɛ phone cɛ bɛ ŋuɔk. Cä show mi di̱i̱t ca lat pan. Kä inɔ bä bɛ te thi̱n. Kɛ jɛn every Saturday kiɛ Sunday. Every day, every Sunday kiɛ Saturday, show mi di̱i̱t kɛ na go̱o̱r kɛ ruac. Ɛn jɛ mi nhɔk ruac bi ben. Lakin ci bi la ben liŋ ni ŋuan bi wä gaak wa ruac na thi̱n bere bi ben riet. Kɛ tha̱a̱ŋ na la kɛn ben liŋ kuɔ bi kulɛ wä rɔal ɛŋu rɔal kɛ ji̱. Ma ben nhial bɛ ruac ni gɔaa ruac na thi̱n bi mi la di bi lat ba liŋ. Ɛŋu dual kɛ ji̱ kɛ wä bi ruac rɛy naath bi kulɛ wä rɔal gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn. Ma berɛ ji̱ nööŋ kɛ bi ruac bi min la di bi lat. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ jɛ naan go̱o̱rä kä ɣöö ɛn ram mi te mi guic a bi bä nööŋ bɛ mi lat ɛmɔ bɛ lat. Cu mɛ duŋ la TV ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä, ciɛ duŋ mumɛni. Ciɛ duŋ party, ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱r community, duŋ matdä. Thilɛ gua̱ndɛ mi wi̱i̱ raan a ɣöö nɛn thi̱n. Thilɛ riɛk bɛ ben thi̱n, raan ŋukä bɛ ben thi̱n, raan ŋukä bɛ thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn ɛ duŋ community, ciɛ duŋ mumɛni. Liɛŋɛ ni gɔaa ŋäc yɛn a bä kɛ run ŋuan. Ɛ ɣöö ɛn TV mi ciɛ duŋ kumɛ. Ɛ duŋ community. Nɛɛni raan ŋukä thi̱n, kɛ la raan ŋukä thi̱n. Thilɛ mi go̱o̱r ji̱ thi̱n, puɔ̱nydu berɛ, berɛ ca ji̱ lo̱k. Bi kulɛ ɣa̱ ŋiɛc i̱ kä ji̱n ci bä. Ŋa pen ji̱ ben ɔ ma ji̱n kärɔa mi tiɛɛl wä mɛ te ji̱ mɔ mɛ pen ji̱ wä kä wä bi wä ruac ɛn a kɛɛl bi kulɛ wä riɛɛr gua̱a̱mi. Ma berɛ thil ram mi lo̱k ji̱. Mi tëë mi lat i̱ bi wä lat. Yɔ bi rɔ pal piny li̱iŋ bi kulɛ wä riɛɛr ma ber bi ruac ni rɛy nath. Ɛn jɛ ɛn. Nɛmɛ ciɛ duŋ mumɛni kä ciɛ duŋ party ni ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱r community cuɔ mɛ ɛ TV mɛ. Mi ci raan nɛn naari nɛn thi̱n tɔ cäŋ nɛɛni kɛ kɛ ji̱ party ŋäc yɛ ram mi raan party. Bä ram bä lat ni opinion de. Bä ram bä lat, bä ram bä lat ni min dee nhɔk jɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Bikɛ ben gua̱a̱mɛ kä nhiamdɛ bikɛ ben ruac ba raan bɛ liŋ mi latdɛ. Mi dee Nuɔ̱ɔ̱ri tëk kualɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dee tëk ɛ jɛn ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛnɔ. Cu ciöwnikun nyin mumɛni dee kɔn go̱o̱rɛ ni yɛ cɛ kɛ go̱o̱r. An show TV ɛmɛ ɛ duŋ community. Mi thil ɣöö thil movement. Ɛ ku ben thi̱n kiɛ ci bä thi̱n go̱o̱rɛ ni ji̱. Bi kɛn di nɛn thi̱n kɛ nɛy diaal in go̱o̱r ruac thi̱n bikɛ ruac. Ɛn jɛ. Amäni ɛn movement wa wä kɛk wä ba kɛk thi̱n bä. Kɛ ɣöö ɛn movement mi lätdi ɛ lätdi ɛ kɛn a ji̱ raan. Mäni ɛ movement ba kɛk bä. Mi lo̱k bi kɛk dee lo̱k di kä jɛn lätdi tëë mi bɛ luäŋ na mi tëë mi nɛɛn kɛ thi̱n bä ba kɛk. A ba wee movement ɛmɛ kiɛ IO mɛ thim mi lätdɛ ba wee movement mɛ thim mi lätdɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö lät yɛn ɛ kɛn a cia lät kärɔɔdun. Ɛn jɛ. Kui̱c ɛmɔ ni wi̱i̱ na wä nɛ lat ɛ discussion mäni ni rɔɔdu. Wi̱i̱ wä ci bi rɔ mät bä bikɛ liŋɛ dee lat kɛ bi wä wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ du kui̱c mi thɛ ram mi te ŋuth thi̱n. Ɛ jɛ. Anyway, ɛ jɛ ɛnɔ. Ɛ la lɛr mi gɔaa, te kɔn kɛ nyimandan kä mandan mi pastor. Pastor la ruac Kuɔth. Nyibol Nyayul, pastor Nyibol Nyayul. Ram kɛl mi gɔaa kä kɔn Nuɔri. Tëë kä Australia wanɛ mɛ kä Melbourne. La ruac Kuɔth ni ciaŋ yɛn a nɛn raa luaak Kuɔth, both a luaak Kuɔth. Jɛn cɛ $150 Australian dollar cɛ ŋun. Cɛ thok wä päth man Nuɔri kɛ ba wä kam biɛl kɛ wä biɛl tëëkɛ juey cia ŋa̱c tëëkɛ juey. Tëëkɛ thony thony kä tëëkɛ kɛl kä cɛ lɔ la mat kɛ ti kɔ̱kiɛn ni bä la wä cɛ lɛ wä mi di̱i̱dɛ. Cɛ 150 Australian dollar cɛ ŋun. Cɛ wä ba wä kam la Nuɔri mi la lä nɛ news. Ram mi la nɛ lä news rɔ wek ko wä lɛ kɛ ko dɔŋ dee puɔ̱ny ni kual. Ko ɛn tɛmɛ mɛ cɛ biɛt ɛ bä cɛ te ti ŋuan ni ca miss kɛ kui̱dɛ bä. Ɛn jɛ ɛn kui̱cɛ mɔ ci raan luaak Kuɔth mi di̱i̱t kiɛ raan community. Cɛ yɔw a tɔ cɛ kɛ ŋun cɛ kam man Nuɔri office kɛ ba biɛl. Bɛ rɔ kɛ wäl kɛ. Dee lar ɣöö ji̱n Pastor Nyayul, ci man Nuɔri office tɛl lɔaac mi di̱i̱t tɛl lar ji̱. Kä mɛn biɛl bä. Kɛ yio̱w cakɛ jak bä ni mi cikɛ kamä cakɛ jak kä jɛ. Kä cɛ ji̱ lar tɛl lɔaac jɛ ni lɔcdɛ tɛth lɔŋ kɛ wäl yi kamä mɔ. Jɛ ni bɛ Kuoth a puɔth kä bɛ Kuoth a puɔth ji̱. Cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth lɔŋ bɛ ji̱ lar tɛl lɔaac mɔ bɛ puɔ̱nydɛ wä puɔl. Yio̱w tɔ̱ ci kɛn wä ruɛt cakɛ jak mi cikɛ jak cakɛ jak. Cakɛ ŋa̱c bä wä ci bi bɛ kuɔ jäŋ nikɛ. Ci lɔcdä tɛth kɔn ji̱ man Nuɔri diaal, man Nuɔri diaal kɛ ci ram mɛ. Mi lɛ dan ci go̱r wä biɛ mɔ bɛ wäl. Thank you. Ɛn jɛ ɛn. Mɛn adiɛn, ala man Nuɔri diaal humanitarian office affair, jathin go̱o̱nɛ luäŋ ni ciaŋ. Bi yɛ jek bi yɛ wä lɛl nɔ man Nuɔri diaal humanitarian office affair. Bi yɛ wä jek kä kɔn tɛ̈ŋ ni a la̱thin kä yac bi yɛ jek. Ɛn bi yɔt mi tëë go̱o̱r luäk $10, $5. Ji̱n bi kɛ kam nɛɛk ti kɔn la ji̱ humanitarian. Ni Yien Gatbɛɛl kiɛ Malik Johnson. Kiɛ ni ci jäŋ ram kɛl kä kɔn nɛy ti kɔn ti la ruac bä bi ɛ kam nɛy. Ji̱n yɔɔni bä kɔ ɛn ɛmɔ ca ɛ lan mi Muslim. Ɛn wä bɛ te thi̱n. Gɔn ɛ $5 kun ni ciaŋ. Ji̱n raan bi dhil liŋ lar wä bi nɛy moc kɛ $5 every month. Mi luäk kɔn wec $5 kä rɔadɛ ji̱n yɛn nɛy diaal. $5 every month bi ɛ lath. Bi ba ben luäk bi ɛ nɛn ben luäk ɛ di̱i̱t mi wä yɛn kɛ wä ŋun bi a nɛn gɔɔydɛ. Thilɛ gua̱a̱ cia bi nɛn muɔc kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ɛn humanitarian organization la thiec ni ɣöö lua̱ŋni na a jɛ la̱tdɛ. Täämɛ ci nɛ lɛp ci nɛ muɔc kɛ office kä ci nɛ muɔc kɛ la̱a̱t. Kulɛ ji̱n tɛɛn ci nɛ yot ŋuan go̱o̱r kä raan, yot ŋuan ci nɛ kɛ go̱o̱r kä ji̱. Go̱o̱r nɛ ni 5 ɛ wä kä $10. Mi ciɛ rɛ bi 20 nɔmɔ ɛ la̱tdu. From $5 to $10. Kɛ pay ji̱n gɔ̱r ciötdu piny. Mi ji̱ ram mi nhɔk jɛ yɔn ɣäkä bi ciötdu gɔ̱r piny. Teni ji̱n kɛ $5, $10 kulu pay bi yuɔr piny. Kɛ ɣöö ba kä luäŋ nɛ kɔn kulu pay. Kɛ ɣöö ca lɛp ala la̱t nɔmɔ mi kulu pay ba ram ba ti tɔt di la kam kɛ na ti ba luäk naath. Bikɛn bia ɛ nɛn bä bia nɛn kulu pay ɛ ɣöö cɛ luäk. Wanɛ kiɛ cɛ luäk, cɛ luäk ɛmɛ naŋ, cɛ luäk ɛmɛ naŋ. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn dee lar yɛ ɣöö te puun tëë wi̱nɛ mi kä jɛn pec bi yɛ jek ri yɔt. Nɔmɔ jɛn daanɛ dee lar kɔn lanɛ. Mɛn a diɛn ɛ jɛn ruac ɛ ci tuɔɔk kuan kä Köpɛ. Köpɛ cɛ rɔ yɔk kuan. Köpɛ cɛ rɔ yɔk. Kä yɛ mëë yɔk rɔɔdɛ di̱t ni kac. Di̱t ni kac ɛ kac, di̱t ni kac ɛ mëë ci wä yɔk. Cɛ rɔ mëë ca lar yɛ biɛl. Kɛ biɛl mëë cɛ wi̱cdɛ yic kä tëë juey cɛ bä raar. Ruac yɛ ca lar yɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Lakin mi ci rɔɔdɛ bɛ diw, ci rɔɔdɛ bɛ nyɔk mi kurɔ cieny. Kɛn thor biɛli tëë liŋ yɛn kɛ ka̱p kɛn kɛ ci thor biɛli ti ci gul ben bi kɛn ben. Gul kɛn go̱r wä dee kɛn a bɛ näk. Go̱r kɛn wä dee kɛn a bɛ näk. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ barnamij kɛn lath piny kɛ thor biɛli ɣöö kɔn i̱ ci nɛɛrɔ, i̱ ci nɛɛrɔ mat. I̱ kä kɔn thilɛ nɛy ja̱a̱th. I̱ kä kɔn i̱ go̱o̱r nɛy ni ŋak kɛnɛ ŋak kɛnɛ ŋak. I̱ jɛn bi nɛy bɛ bä raar. Ala ɣöö mi bumbum duŋ ci nɛy ɛ tɔ̱ wä dee kɛn i̱ wä näk. Ala ɣöö ruac ɛ lat kɛ tëë thor biɛli ci rɔ mat ɛn ka̱n riet tin pan kɛ ɣöö ɛn ka̱n tɔ̱tɔ̱ ka̱n kɛ lat pan. Lakin cɛ bä pak cikɛ thor biɛli a rɔ mat kɛ thor biɛli go̱o̱r ɣöö dee na näk. Go̱o̱r kɛn ɣöö mi ci kua̱r kulɛ ben. Ala ɣöö cikɛ kulɛ ben kɛn kua̱r tëë lat kɛn kɛ i̱ kɛ bi. Dee kɛn ku bä näk, dee kɛ rɔ kulɛ bar. Ɛ tactics mi ca la̱t ni jɛ. Ɛ mi ca la̱t ni jɛ. Kɛ ɣöö ɛn pan ja la̱t ni pan tëë ram mi ci nɛ ruac ni pan cä wä thor biɛl ana i̱ wä kudiɛn. Ana ci wä kudiɛn a thɛr ram mi kudiɛn kɛn kɛ nɛy ti ca ja̱ŋ ni kɛ ti bi duɔ̱ɔ̱r yar. Cua wee i̱ mät kɛn a cä wee jiö nɔ ci kɛn män rɔ. Nɛ tɔ̱ bi kɛn mi jiääk la̱t ɛn tɛn yi kɛn a muɔ̱k kɛ buɔ̱ɔ̱t. Min a wa wä na kɛ ci kɛn wä na muɔ̱k kɛ buɔ̱ɔ̱t. Mɛm ca kɛ go̱l. Kɛn cikɛ nɛy ti bäni kɛn. Kɛn nɛy ti go̱o̱r näk kua̱ri, kua̱r pua̱nykiɛn i̱ kɛn kɛ jek. Ɛ tɛk ti mi ca la̱t ni jɛ kɛ wä dee kɛn kua̱r bɛ näk. Kɛ wä ci kɛn a lar go̱o̱r nɛ ŋak kɛn ɛ ŋak. Go̱o̱r nɛ ŋak kɛn ɛ ŋak kɛ bi jɛn bi nɛ bɛ bä raar kɛ wä dee kɛn kulɛ bɛ näk. La yɛn wä ri wuni pɛlni wi̱c muɔ̱ɔ̱n wuni cɛ rɔɔdɛ ri̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti go̱o̱r kɛ pɛl cuɔyɛ. Cien dee wi̱c na kulɛ wä thi̱n ɔ i̱ cikɛ rɔ thɛlɛm i̱ cikɛ na wä moc ɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɔn cuanɛ ŋa̱thnɛ, cuanɛ ti diaal yua ŋa̱thnɛ mɛn mi näk na. Acan kidɛ, mi liŋ yɛn ɛ tëë thɔr biɛli ti ci ben, thil thɔr biɛli ti ci ben. Kɛ ti bi ben go̱o̱r näk nath. At the moment, ca la ɣöö ca kɛ go̱l, ca la go̱l kɛ la ɣöö ci kɛ na moc buɔɔt bä kuanykiɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wuni yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cua rɔɔdun yuɔrɛ kä duɔ̱ɔ̱r bia köök kɛ jɛ, bia köök kɛ jɛ, bia köök kɛ jɛ baaŋ. Duɔ̱ɔ̱r dee luɔt ɛ kɔn ɛ guɛckɛ. Ɛn weri ɛn mi ci wä guɛc ɛn ta̱a̱n tɛmɛ ɛn la wa car ɛn duŋ ka luam aŋuɛl. Wä dee wut kɛl na cam rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋa̱c kɛ jɛ i̱ cualɛ ka luam aŋuɛl mi cam na kä cuɔ̱n na thuk ami̱eth. La wee kɛ nɛy diaal wi̱cdiɛn tëëdi mɛ dee wut dee wee kɛ Gatluak mi te rɛy nath ala wee buul kɛ na kɛɛl kä camɛ na. Dee kä kui̱ kɛ nɛy dɔ̱ puc ga̱r kɛn pɛlkɛ. Nɛy di cam kɛ ram mi la wä buul kɛ kä ci kɛn ɛ näk. Kɛ wä ya kɔn ŋa̱c kɛ kɔn dɔ̱a̱r. Lɛ kɔn ɛ pɛlkɛ kɛ mi bi kɔn näk. Wuni lɛ ɛn ɛ pɛl ɛ naŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jɛ mɛ ci duɔth mi cɔal i̱ pɛl. Pɛl ɛ jɛn in tëk ɛ naath ɛn tɛmɛ. Cien dee ŋäc kɛ na pɛl i̱ kɔn i̱ ci nɛy rɔ mat kɛn i̱ ci na ŋuɔk i̱ buɔ̱ɔ̱t. Cu yur riɛr na pan i̱ ca kɛ ci thɔr biɛl ben i̱ ca ŋä lɛ ala ɣöö ka̱n i̱ lɛ kɔn lip agɔaa kɛ kɔn wä thälämu. Kɛ kɔn wä thälämu ba kɛ lɛ kɔn wä nööŋ ba kɛ lɛ kɔn ka̱n ba. Cu yur lat kɛn i̱ jɛ kɛ tak kuec kɛ jɛ min bi tuɔɔk rɛydɛ dhaat dɔ̱ lɛŋu. Ma kɛn cikɛ inter, cikɛ wä, cikɛ ben kɛ wuɔr, cikɛ wä. Cakɛ tɛm jɔk, cakɛ wä ŋak jɔk, ko̱rɛ tɛɛr kɛ cakɛ ŋak. Cakɛ wä tɛm jɔk. Ben ɛ bä kɛ cakɛ tɛm, cakɛ ko̱r mëë jɛ di̱t cuɔ kä ŋak kui̱c ɛmɛnɛ. Mi cakɛ ŋak, cakɛ wä tɛm däär, ca nɛy ti ti cakɛ joc. Mëë kɛn ɛ guic ɣöö ca ni ca jiääk ɛ kɛ, cu kɛ rɔ̱diɛn cu moc kɛ pɛl ɛmɔ. Cu kɛ rɔ̱diɛn cu moc kɛ pɛl ɛmɔ. Ya kui̱c ɛmɔ, ya jama, thilɛ däbamni ya käp, kä thilɛ däbamni ti ci ben. Kɛ ti moc rɔ kɛ cap mi näk kɛn ɛ na. Kä bä bä, thilɛ riɛk, thilɛ mi ci cop thi̱n. Jɛn ta̱a̱ ya lat yɛn ni pan ɛ ɣöö, jɛn kɛ dhɔr bi yɛ lɔ̱ŋ ya kɛ nɛn ci wec rɔɔdɛ dɔ̱k. Kɛ kui̱c ɛ bä, thilɛ thɔr bi yɛ lɛ yi ben ŋä kɔn. Thilɛ thɔr bi yɛ lɛ yan ɛ käp. Thilɛ thɔr bi yɛ lɛ yi rɔ thɛlɛmu. Thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ thɛlɛmu. Kɛ ti bi ben la̱t ni cam mi näk kɛn ɛ naath. Go̱r kɛn ɛ ɣöö dee kɛ ram mi gɔaa näk, ram mi important. Ciɛ mi nɛy dee lat kɛn ɛ kɔn ni ci nɛy bi bɛ raar. Gɛrɛ yi ŋak ben kɛn ɛ ŋak kɛ ŋak. Yu kɛn dee kɛn ɛ kulɛ bɛ näk. Gaar wuni nuɔri, wuni ciɛ jɛn, wuni wec gua̱a̱r. Ala wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ri kɔn wä guic kɔn ɛ tɛ, ciɛ ta̱a̱dɛ mëë wal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ tekɛ pɛl ti gööl, ti gööl, ti gööl, ti nɛɛni dee ji̱ lät kä mi bumbum kɛ pɛl. Ci mi thuk kɔn kɔn nuɔri täämɛ pɛl, kɛ ɣöö Ya̱rkɛ nyin kɔn kɛ pɛl, ya̱rkɛ ciaaŋdan kɛ pɛl, naŋkɛ nɛ kɔn kɛ pɛl, kɛ mi cam kɛnɛ kuääri, kɛnɛ ŋu, kɛ te diaal tɔ̱ kɛ pɛl. Yeah, no, dee question ɛ ta̱a̱dan kɛ ɣöö ci dee ti kɛɛl kɛ mi näk ji̱. Nɔmɔ kuacɛ question very much. Ɣöö ɛn Gatluak Baŋuɛl kua̱c cɛ naŋ ni duŋ Gatluak Baŋuɛl, duŋ Gatluak Baŋuɛl ma la lo̱k jɛ ma cä carɔ. Kɛ ɣöö thil ram dee na cam la wee bul na kɛ. Kä pal kɛ yɛ ca näk. Ɛŋu pal kɛ yɛ näk mi ca näk kɛ yɛ? Kä ŋa̱c kɛ puɔ̱nydɛ. Bɛ la ben a kɔk a liac, bɛ liac lɛ ben a kɔk a kä thuk. Kä muɔ̱ɔ̱ŋ na kɛ jɛ. Ɛ ŋa̱c kɛ jɛ i̱ jɛn pɛth thia̱a̱ŋ, ala ya ner yɛ pɛth thia̱a̱ŋ kä gat nɔmɔ. Nuɔ̱ri, ɛ thuɔ̱k nɔmɔ ɛ gɔaa puc. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee question ɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ ɣöö kɔn, te kɔn kɛ diw gua̱a̱th tɔɔt, te kɔn kɛ diw kä mɔ ma la naath ɛ yoot ɔ, ma la naath ɛ yoot ɔ, te kɔn kɛ diw thi̱n. An ɛmɔ jɛn ɛnan ɛ ce̱tkɛ ɛ point of clarification kä duŋ thurbil ti wa ya käp, thilɛ thurbil mi ya käp, thilɛ thurbil mi ci ben, thilɛ nɛy ti ci rɔ mat. Kä nyɔk ni ɛ clarify ɛ gɔaa kɛ ɣöö bi raan ɛ liŋ, a mi ciɛ liŋ. Kɛn thurbil in tɔ̱tɔ̱ cikɛ nyin kɔn ɛn mɔ ka naath rɛydiɛn kä bär kɛ na yɛrɛ kɛ ta̱a̱ naath rɛyda. Ca na mɔ kɛ buɔɔr ɛ te. Kui̱c ɛmɔ jɛn da̱a̱n ɛ dee mi dee mat. Ram mi dɔ̱diɛn tear goal, thilɛ mi ci tuɔɔk thi̱n. Ram mi ci wä ca tear goal makä bär. Cä pay yɔt kui̱c mi dee ya wä i̱. Thilɛ mi ci tuɔɔk. Okay. Banɛ lɛ guic mi tëë mi ci tuɔɔk kiɛ thil mi ci tuɔɔk, lakin cɛ yɔat ca wä thil mi ci tuɔɔk kä Tiɛɛr Bol. La nɛy tëë kɔn dee ca näk. Ɛ jɔpɛ kä Wandiŋ ci ka nɛy da̱ŋ wäl. Ci nɛy ti kɔŋ tëë ca moc kɛ bo̱o̱r ti kɛ rɔ nyɔk lia̱a̱. Nɛy tëë kɔn ya näk ɛ jɔpɛ kä Wandiŋ. Cikɛ nɛy wäl cop. Ci ji̱ buɔ̱ɔ̱n tëë kɔn cikɛ wä li̱w, tha̱a̱ŋkiɛn wä li̱w. Kɔmɛ dan kɛ bädäk. Ci nɛy rɔ wä nyɔk lia̱a̱, ci ka nɛy da̱ŋ wäl. Ɛn jɛn. Nɔmɔ jɛn den dan na dee nyɔk mi kuac clarify kä duŋ Wandiŋ ɛ ca na liŋ ɛ jabɛ na duac mac rɛy duɔp. Ɛn jɛn. Bentiu. Jɛ Bentiu. Rial ni rɔɔdun kä. Gua̱thnikun diaal jakɔ rɔ kä ruɛdi. Yɛn diaal yɛn muɔthɛ ni yɛn wi̱i̱ diaal. Ila dho̱r diaal in guic yɛn kɛ tɛrɛ bä. Jakɔ rɔ kä ruɛdi. Ɛn ta̱a̱m ba ya tɛk. Ba ya tɛk ɛ kɛn Dɛŋka ti kɔn te kä ŋa̱t te kä Pariɛŋ. Kɔ Pariɛŋ kɛn nöŋ dec mi ci ma dec Division 4 duŋ Pul Jaŋ. Ci kɛn nöŋ la ŋuɛ̈ni kiɛn kɛn kɛ moc kɛ mäc. Ci gat ɛ cɔal ɛ Mike la Robert. Ŋui̱ cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n kɛ dec ni kɛ tëëkɛ thuɔr biɛl ti 20. Te te rɛydiɛn kɛ däbam da̱ŋ rɛw kɛ tɛt cɛri. Ci yɛ mi la wä jɛn wëë kɛ wädɛ ci cäŋ a Division 4 ci kɛn a wä thi̱n. Wëë man rɔɔdɛ kɛ wä cɛ wä bä nɛ kɔ wä col bä wä kä ŋuɛ̈ni kɔ bä ŋuɛ̈ni kɔ wä luäk nyin Pariɛŋ. La jɛn gat rɛ yɔl mac ma cɛ wä kɛ thuɔr biɛl kɛ ti 20. Ti te däbam ni rɛydiɛn rɛy rɛw. La cäŋ ni Division 4 rɔ pul thi̱n thilɛ mi mat jɛ kɛ jɛ. Yɛn cɛ rɔɔdɛ wä man ŋuɛ̈ni kɛnɛ nɛy tin kɔn te kä wä ji̱ cual ni Pariɛŋ ka Biɔm Nhɔm ɛn tɛmɛ anytime, anytime. Yɛn ji̱ Bentiu. Ta̱a̱ wi̱cdun te jiɛnɛ a wi̱cdun te jiɛnɛ ɛn gua̱a̱th ɛn dhɔr ɛn corner. Ɛn corner a wi̱cdun te cuŋ kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ ba ya attack. Kɛ attack mi cia bi ŋa̱c a gɔaa. Ɛ cäŋ a ni ɛn Pul Jaŋ a kulɛ wee käc ka̱a̱ni cɛ luɔt a bi ŋa̱c. A lat a yɛn i̱ gɔaa. Pul Jaŋ ɛmɔ mɔ jɛn i̱ ɛ jɛn kuäär Division 4 ni gua̱a̱ bi cuɔth kɛ nɛy ti wä yɛ näk cɛ bi ŋa̱c. A yɛ jiäk kɛ ji̱nä, a yɛ jiäk kɛ la ɣöö ji̱n. Ti a ji̱ ready, a ji̱ jiäk kɛ a ji̱ ready, a ji̱ jiäk kɛ a ji̱ ready. Ji̱ raan cäŋ ba yilɛ näk, a ji̱ ca jiäk kɛ la ɣöö ci rɔɔdu lɛ jakä mi nin baaŋ. Kui̱ ɣöö ji̱n tëë bi jiäk. Ɛ la duŋ kä ɣöö ma first duŋ a Biɔm Nhɔm ëë ci li̱w. Jakɛ rɔ kä ready kɛ ko̱rɛ. Jakɛ rɔ kä ready kɛ ko̱rɛ, kɛ ɣöö ko̱rɛ ja bini. Ɛn mɔ a first duŋ a Biɔm Nhɔm ëë ca näk, jakɛ rɔ kä ready kɛ ko̱rɛ. Cuarɛ wä ko̱rɛ jɛ pak, thil ko̱rɛ mi ci pak. Ɛ kui̱c ɛmɔ Pul Jaŋ ɛ jɛn kuäär Division 4 mi thil mi lotdɛ. Thil mi lotdɛ. Thil mi luäk yɛ. Thil mi luäk yɛ ba yɛ näk ɛ tëë thi̱n ɛ bɛ luäŋ ni kɛ kɛ näkdun. Puɔ̱nydɛ Pul Jaŋ bɛ yɛ luäk kɛ näk, la ɣöö näk kɛn pa̱ny kɛn ja̱a̱ŋ te näk yɛ bɛ yɛ luäk kɛ näk. Näkdiɛ, näkdun. Bɛ kɛ luäk, puɔ̱nydɛ bɛ kɛ luäk kɛ näkdun. Kɛ ɣöö mi cä kɛ wä luäk kɛ näkdun. Ba yiɛn, ba lɛl di, ba woc, ba ŋu lɛl. Inɔnɔ tɔ diaal tɔ bikɛ tuɔɔk kä jɛ. Kɛ ɣöö kuakɛ threat. Kɛ ɣöö kɛn, mi keni nɛmɛ lɛl ba i̱ yiɛn, ba i̱ käp, ba i̱ woc. Kɛ kui̱ ɛmɔ yɛn, kua rɔ do̱r rialikä kɛ ɣöö ŋa̱cä yɛ bia tɛk bɛ ben kä yɛ ɛn ta̱a̱m. Yɛn ji̱ Bentiu diaal, I don't know which wec amith kɛ wec amith. No. Bä jiɔŋ i̱ yɛn diaal, a ram a rɔ rial kä dhɔrɛ. A ram a rɔ jakä ruɛt i̱ dhɔr. Yɛn a bä lar yɛ. Ti a tɛ̈k mi di̱i̱t mi bi ben kä yɛ. Soon. As soon as possible. Bɛ ben kä yɛ. Thiäk ɛn ɛmɛ na cɛ bi naŋ. Mi rɔ diɛn, ji̱ IO ga, ŋu cia na kum lɛ. Ŋu lɛ yɛn warɔ alɛ, jɛn mi cia na jɛ ruac na la ba biakɛ. Ran la bä bä riet. Yɔ cia na jɛ kia group people mi ku discuss cɛ lat mi ca IO wä kek. Bi ran IO wä nɛn jɛ bä raar gak gak rɔal rɔal. Ɛŋu ŋu la rɔal yɛ la bä rɔɔdun ɛ mat ɛ gua̱a̱r ruac na thin bi puɔ̱nydu bɛ lat. Bi puɔ̱nydu bi ɛ bɛ lat. Ruac ɛmɔ bä nyɔk kärä ruk kä yɛn ji̱ IO, yɛn ji̱ IO ɛn täämɛ cia tɛɛ täämɛ bɛc bɛc. Ɛn movement ɛmɛ bä diɛ wä cia bɛ luäŋ. Ko mi ca kɛk, thilɛ mi ca kɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä ga ni ɛ Kuoth a ya kɛk. IO dee kɛk kä ciɛ jɛn dee ŋu lɛl ba wä IO teenɛ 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 ram mɛ ciɛ lɛ lar kɛk ɛ jɛ thilɛ riɛk i̱ te thi̱n. Kɛn yɛ kumɛ Kiir mɛ la ya kueth kɔ. Riɛk Macar ɛ kuäär jɛn ŋu ca kɛk ɔ. Ŋu pen a ɣöö kɛk kɛ Riɛk Macar, Riɛk Macar ɛ kuäär jɛn mi ciɛ lar bi te nhiam nath ba kɛk. Ɛ mi tëë mi lat kɛ puɔ̱nydɛ ɣöö cɛ nɛmɛ dui̱r kiɛ lɛɛlɛ nɛmɛ ba dhil Riɛk lat. Ɛŋu pen ɛmɔ kä kuäär, kuäär ben ni ram mi te dhɔrɔ mi la kua private ni kɛ la wä lat cu ram mi kuäär lɛ naath ɛ ruac kɛ puɔ̱nydɛ. Whatever lat kɛ puɔ̱nydɛ la lat jɛ. Ay ɣöö movement bä den a ruac bä lat jɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ lɛl jɛ di bä cië jɛn ɛ derɛ däk bä. Ala ɣöö yɛn mi kɛ yɛn ɛ ti tekɛ siasa kä ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn a ɣöö jakä movement mi gɔaa. Go̱r ɣöö bia tekɛ siasa yɛn ji̱ a ɣöö. Go̱r ɣöö bia lät kɛ wi̱c mi di̱i̱t ci ma wi̱c mi tɔt, wi̱c mi di̱i̱t mi wi̱c mi ŋäc ŋɔaani. Cuɔ̱nɛ ni wä ya duɔ̱ɔ̱r kɛk bi raan wä rɔal bia wä rɔal. Ciɛ jɛn thilɛ luɔtdɛ nɔmɔ. Ti diaal kɛk kɛ. Ni wurɛ wä yɛn anɛn kɛk kɛ cia mɛ liŋ rɔalɛ. Ala guamɛ man wä na mi ci cia na jɛ kun a discussion la thin ba ɛ wä kɛk thin ba Riɛk Macar kɛk ba ŋu kɛk ba thua kɛk ba Kiir kɛk ba ŋu kɛk ti diaal kɛk ba kɛ kɛk thin. Ɛ mi nhɔk yɛ mɛn ni rɔɔdu bi ben nhial bi rɔ ben defend, bi rɔ ben defend, bi movement bi ben defend. Mi te discussion mi ci jek mi kɛk kɛ ŋɔaani thin mɛn ni rɔɔdu bi kui̱du ben defend. Cu bi wä ca bi kɛk ba kɛk ba mi te weakness ti tekɛ yɛ bɔ yɛn a iwä ba lat. Mi bin bi ben nhial bi min la cuɔ̱ŋ bi yɛ bɛ lat. Yɔ bi ben ba imoc gua̱a̱th ba ruacdu bɛ liŋ. A jɛ ruac kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔ. Ci wa rɔal ina bi na rɔ moc kɛ ciöör rɔal na ŋu. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lat kɛ jɛ kɛ opinion. Lat kɛ jɛ kɛ opinion. Bi ram a opinion ɛ lat, bi ram a opinion ɛ lat. Cɛ kula mi ca kɛk a iwö cɛ kula leŋu. Ma duɔ̱ɔ̱r mi ca kɛk nɔmɔ mi te thi̱n. Ju duɔ̱ɔ̱r mi kɛk kɛ. Te raan kɛk cir mɛ go̱o̱rɛ lakin ma gaŋɛ ca kɛk ɔ ŋu gaŋɛ thi̱n. Te mi gɔaa mi lätdɛ puc ma ca kɛk ɔ ma gaŋɛ wee ca kɛk ɔ te mi gɔaa mi lätdɛ la thuɔ̱k mi duɔ̱ɔ̱r mi lo̱k wee kɛk jɛ te duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n. Ɛn a ɣöö mi jɛ wek kɛ wä dee ma cɛ dee ruacni South Sudan kɛɛliw ni dee la ruacni raan jɛn. Cɛ dee ruacni ɛn South Sudan kɛɛliw la kumɛ wec kɛɛliw. Kɔn yɛn nɛn kɔn la warɛ wala ca IO kɛk. IO ba dhil yi kɛk mi ti duer mi nɛɛnɛ kɛ jɛ ba kɛk. Kä discussion ni ti ti mi yikɛ kua ŋɔan discuss. Ber mäni ni rɔɔdu mi ciɛ jɛ kua discuss ba ɛn iduɔ̱ɔ̱n guɛc kɛ ba lat. Kɛ ɣöö nɛy ti ci ben gua̱a̱mɛ bä kɛ la nɛy ti gööl ti te opinion ni ti gööl bikɛ ruac. Bikɛ ruac. Ɛn ni mi guic kɛn dee kɛn lat, lat kɛn ni duŋ Riɛk Macar, lat kɛn ni duŋ ŋa, lat kɛn ni duŋ ŋukä bi kɛn lat. Thil ram mi käp kɛ cuɔ̱ŋ cia ruac. Lazim bi na ruac kɛ ɣöö mi tëë mi guɛc kɛ ci rɔ lot ba dhil yiëk lat. Kɔnɔ advice dee kɛ ji̱ IO. IO ba dhil yi kɛk. Mi tëë mi kɛk kɛ jɛ ba kɛk. Mi tëë mi ci kɛn dui̱r. Kɛ ɣöö kɛn i̱ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ wee ruac. Mi jiökɛ kɛn ɛmɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱p dee yɛn a ruac wec. Kɛ ɣöö wec nɛɛni diaal ba dhil la̱r kɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mun IO mi te go̱lä mi bi kɛn ɛ wä ruac. Ruac kɛn i̱ South Sudan mi wä kɛn ɛ wä käp kɛ kua̱r. Thilɛ wecdiɛn, thilɛ gua̱a̱th bi kɛn wecdiɛn wä nööŋ thi̱n go̱lä. Ɛ mi tëë ti dui̱r kɛn kɛ bakɛ dhil ɛ la̱r kɛ kɛn ɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Whether wäkɛ rɔal wala cikɛ wä rɔal nɔmɔ bɛ go̱o̱rä kɛ. Cɛ bi go̱o̱rä nɛy diaal bakɛ dhil ɛ la̱r ɛ kɛ duer ɛmɛ cia jɛ dui̱r. Kɔnɔ ɛ advice kä ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri ɛ ber lamni a bi gua̱a̱r lat kɛ ruac thi̱n. Cu la wa rɔal i̱ gua̱a̱r rɔ̱diɛn. Lamni rɔ mät i̱ gua̱a̱r ruac na thi̱n bi ber yet. Ba ruacdu liŋ kɛ ɣöö ram a guic i̱ ruac ɔ raan jɛn lɛl ilɛ ben bi ber yet bä. Kɛ ɣöö ɛn cuɔ mɛ ciɛ cuɔ movement. Thilɛ movement ɛ Nuɔ̱ɔ̱r, ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community. Bi jɛ wä jek ruac na thi̱n kakɛ IO, kakɛ thua, kakɛ ŋu, kakɛ Kiir, kakɛ mɔ, kakɛ mɔ. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱k kɛk bi kɛn ɛ kɛk kɛ ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti ku discuss i̱ tin. Thilɛ ɣɔaa ti dee Nuɔ̱ɔ̱ri yar kɛn ti dee ɣɔw yar. Kä bɛ te thi̱n every Saturday and Sunday. Bɛ te thi̱n every Saturday and Sunday. Thilɛ ram mi lo̱k ɛ thi̱n. Ji̱ raan a i̱ ɣöö mi ji̱ raan kumɛ bä mi dee ruac agɔaa, mi dee ruac agɔaa kɛ ɣöö dee ji̱ lɛ thiec bä. Mi ji̱ raan kumɛ bä mi ji̱ ni nɛnɛ i̱ dee ben thi̱n i̱ dee riet. Berɛ bä. Ba ji̱ bä la̱r min te yɛ bä. Mi ji̱n i̱ dee kac bä kac bä ba ji̱ jiök kac i̱ jɛ. Kɛ ɣän ɛmɛ ɛ duŋ matdä. Ɛ duŋ matdä mi man ni nɛy diaal thil ram mi lo̱k kɛ thi̱n. Ci rɔ lo̱k kɛ rɔadu thi̱n. Go̱o̱rɛ ni ji̱ thil ram mi lo̱k ji̱ thi̱n. Lakin yin kɛ rɔ yɛr a lo̱k ciën ɛ go̱o̱r thil ram mi go̱o̱r ji̱ bi rɔ liŋ bä kɛk kɛ ji̱. A cir jäŋ ji̱n ci te thi̱n bä ba ji̱ kɛk thi̱n. Ku mi ba kɛk ji̱ ɣöö tëë mi bi ji̱ mat ɛ naath ti lätdi tɔ bi kɛn na mat kɛn ikɛ na kɛ ɣöö tëë bi na näk thi̱n kɛn tëë bi na yar. Bi kɛn ɛ diaal yar. Ɛn jɛ ɛn ɔ kui̱c ɛmɔ. A jɛ ruac ɛn dee lat cäŋ ɛ bä kɛl kɛn cäŋ Kuɔth. Ji̱ ram mi tek thok lɔaacdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r lam ni nɛ guic ji̱ kɛ ɣöö te nɛ kɛ discussion every Saturday kɛnɛ Sunday. Every Saturday kɛnɛ Sunday. Bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ Saturday kɛ Sunday dɔ̱ŋ bɛ thil. La Saturday bɛ la Sunday ɛ duŋ ruac Kuɔth. Saturday ala cäŋ bä kɛl ɛ jɛn gua̱a̱ bɛ di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛlɔ̱ŋ. Jɛn in dee la. Diɔ yani canɛ gɔw, canɛ gɔw, ca thuɔk kɛ ti kɔn latdä. Ca thuɔk kɛ ti kɔn latdä. Ɛn banɛ news, banɛ kɛ jek thiaŋ, walɛ ɛ Monday. Ɛ Monday kä kɔn, kɛ thiaŋ banɛ news banɛ kɛ liŋ. News in ci tuɔɔk. Ɛn banɛ tekɛ mal, bye bye.